Stop, jangan asal tekan. Kebiasaan ini dapat merusak keyless mobil kalian. Kan masih sering menyalakan mobil dengan menginjak rem dan menekan tombol start-stop engine sampai mobil menyala. Ternyata cara ini salah loh. Ini nih cara yang benar untuk menyalakan start-stop engine. Pertama, kalian bisa tekan tombol start-stop engine tanpa menginjak pedal rem. Lalu, tekan sekali lagi dan tunggu mobil melakukan fast scanning. Terakhir, injak pedal rem dan tekan start-stop engine untuk menyalakan mesin. Itu tadi cara yang benar untuk menggunakan start-stop engine. Yuk biasakan nyalakan mobil dengan cara yang benar.